السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على نعمة الإيمان والإسلام. الحمد لله على الصحة والعافية. الحمد لله على جميع النعم الظاهرة والباطنة، السابقة واللاحقة، الدنيوية والأخروية. اللهم لك الحمد كله ولك الملك كله وبيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله سره وعلانيته. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم القيامة. قال الله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العلم حياة الإسلام وعماد الإيمان. أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajib kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nassabari egana pappinyameng narengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk di subuh hari ini, engka mopi hidayah, gangkanna engka manekki lao ri masigi'e. Jami seddi kewajibatta nennia patuo sunnana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyarinitu massumpajang subuh berejama. Na de'na gaga sumpajang berejama kaminang malebbi isaliwenna sumpajang Juma'e, itu melebihi salat subuh berjamaah. Dulu di pesantren, itu biasa para guru, iko pura massumpajang santri itu natanai kede, "Massumpajang subuh moki, Nak?" Kede, "Iya." "Mabberejama atau de'?" Kalau dijawab, "Berejama," alhamdulillah, salama ni itu. Tapi ko engka santri de'na massumpajang subuh berejama, massumpajang subuh mo tapi de'na mabberejama, agi podangi, "Macappa ladde ko, Mbo'." Nasaba ilalang hadis e narampe Nabitta, "Man shalla subha fi jama'ah, fahuwa fi dhimmatillah." Nigi-nigi to massumpajang subuh berejama, sitongeng-tongenna itu toe berada di dalam perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian puraki massumpajang subuh berejama, tuda-tudaki si maringkalinga. Hadir majelis ilmu ini luar biasa. Dalam sebuah hadis dikatakan lebih baik daripada sholat sunnah 1000 rakaat. Coba engka jamaah masigi raya. Seumur hidupna, lalenna siessoe, massumpajang sunnah 1000 rakaat. Engka. Kalau engka coba takka ajeta. De'to gaga. Lebih baik daripada menjenguk 1000 orang sakit. Lebih baik daripada menghadiri 1000 jenazah. Apalagi matu ko tuda-tudaki narapi wettunna Isra, kemudian massumpajang Isra ki dua rakaat atau patang rakaat, itu mendapatkan pahala haji sempurna, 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 naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat nennia passalama ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, iko teppu asenna Nabitta, assalawat ki de. Raghima anfur rajul man dzukirtu indah falam yusalli alaih. To cilakana cilakae, to roginna rogie, irampe asenna Nabitta, tapi timunna de nabaca salawa ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, naparapikiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yasengnge uleng Ramalang. 20 sebelum tama Ramalangnge, napagguru memanni Nabitta millau doang to. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. We Puang, barakkakika ilaleng uleng Raja'e, makkoto ilaleng uleng Sya'bangnge. Tapalampeki kasi umurukku gangkanna urapi uleng Ramalangnge. 20 sebelum tama millau doang memanni supaya iparapiki. Engka tau Ramalang labe'e sibawa mopi, makkukue de'na na. Nulle tomatoatta kapa, sure-suretta kapa, anakta kapa, bali bolata kapa. Alhamdulillah idi iparapiki mopi. Makai sukkuruki maraja. Tandai sukkuruki maraja naparapikiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala uleng Ramalangnge, yakkigunangngi ulengnge makanja. Nasaba Pangulutta Jibril alaihissalam siddi wettu millau doangngi, "Ba'uda man adraka Ramadan falam yughfar lah." To cilaka, to mabela pole pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, narapi Ramalangnge, 30 wenninna, 30 essona. Tapi messui pole uleng Ramalangnge, de' nayaddampengi sininna dosa-dosana ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan perlu kita ketahui bersama, de'na gaga amala kaminang malebbi ilaleng uleng Ramalangnge, sangadinna puasa Ramalangnge. Dan puasa ini diwajibkan ketika Nabi di Madinah. 2 taung monro Madinah, nappa turung aya'e, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Menurut sejarah, selama atuo-tuongeng linona Nabitta, bakka aserami narapi yasengnge uleng Ramalang. Bakka aserami narapi yasengnge mappuasa Ramalang. Dan di antara nasihatnya Nabi, nasaba megani tu idi iye mappulo taungngi mappuasa. Atau usahakan iye taungnge aja napada tau taung labe'e. Rubba shaim laisa lahu min siyami illal ju'i wal atas, naseng Nabitta. Mega to mappuasa, tapi de gaga aga-aga naruntu pole puasana, sangadinna aga, luaseng mi bawang, dekka mi bawang naruntu. Kenapa bisa seperti itu? Nasaba mappuasa bawang dia. Tapi tidak menghindari perkara-perkara yang bisa mengurangi bahkan menghilangkan pahala puasa. Khamsun yuftirna. Engka lima aga-aga wedding napalennye appalenna puasae. Nomoro siddi aga, al-ghibah. Cerita ja itu. Biasa tu itu dalelena tu maccerita ja aga naseng. Tongengi uceritae. Iyanatu yaseng ghibah. Apa tongeng? Iya ko belle, fitnah asenna. Yang kedua aga, wan namimah. Ayaseng namimah, bali bola, bali bella. Tukang adu domba. Napuji mappallagae. Yang ketiga, wal kadzib. Pabbelleang. Yang keempat, an-nadharu bisyahwah. De najagi pakkitanna ko aga-aga nacacca Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kelima, al-yaminul kadzibah. Sumpah palsu. Mabbalui, nabalu asenna Puang Allah Ta'ala. Demi Allah, de nagakkalakang dia iya gagae. Dari lima perkara yang menghilangkan pahala puasa, apa berhubungan sibawa timu nanya. Makanya kalau mappuasaki na meloki selamat puasata, amma ko bawanni. Wedding moke doi timue, mabbaca Korang, mazzikiri, massalawa, amar ma'ruf, nahi mungkar. Sangadinna ero, amma ko bawanni. Selamat puasata to. Termasuk yang perlu diperhatikan, aga-aga wedding mancaji nakerreki ro puasata. Dia kurangi pahala puasa. Nomor siddi naseng to panditata, al-alq. Aga yaseng al-alq? Taro aga-aga ko sumpanna. Taro wae rinung, de to ninungi. Taro anre, de to nemmai. Kurang kerjaan. Iko engka to majjenne mappuasai, Makkalimommo. Tiba-tiba pole buttue, pa! Pa mega ni matinro. Pole buttue tu ko matinro tu pole buttue. Ya. Matengnga majjenne, makkalimommo pole buttue, nemme we. De na masola puasana seto panritata nasaba sarea na jama. Tapi kalau to kurang kerja attaro we ko sumpanna norongngi, tiba-tiba engka anggotana campai, nemme. Batal puasana. Yang pertama. Kemudian yang kedua, yang bisa mengurangi pahala puasa, dzauqut ta'am. Aga dzauqut ta'am, nacoba anrewe. Tania to tukang masak. Jadi ko tania ki tukang masak, ayang tacoba anrewe. Ya, makerre puasata. Dan untuk ibu-ibu tukang masak, ko coba anrewe, akkomi tu lillah ya. Aja na matteru tama tigerro e. Engka tu biasa ibu-ibu ko Pare-Pare maccoba naseng alena e, tapi sisinru. Ade na maccoba ye minung asenna ye. Ya. Kemudian yang ketiga, yang dapat mengurangi pahala puasa, al-ihtijam, ai ihraqud dam. Ipessu darah pole watakkaleta, baik dengan cara berbekam atau dengan cara donor darah. Bahkan yang membekam, yang dibekam sama-sama kurang apa puasana. Nasaba mage, yurithu di'fa. Mewariskan kelemahan, malemmai tauwe. Kecuali darurat, engka to kecelakaan butuh darah kesi, maka donor darah pada waktu itu de na marigaga. Tapi kalau de to gaga marigaga, aja. Termasuk yang bisa mengurangi pahala puasa aga? Majjul ma. Biasa najama tomatoa. Aya se majjul ma. Engka tu tau biasa kalau bukai. Sebelum manre minum makkalimommo jolo. Nappero nangnge wena kalimomoe, tappa namiccuangi nabbia bawammi. Ini makruh hukumnya. Kanja'na temma bawammi. Nasaba lagi, engka mupi barakkana puasa koro. Biasa tu makkeda tu, ai maciddi ka Pak Ustaz. Naka maciddi ki na sumpah tamu tapake. Kecuali pole sumpanna towe. De nawedding. Termasuk yang bisa mengurangi pahala puasa aga? Siwak atau massikat gigi naliwani wettunna loroe. Jadi de namarigaga tu mappuasa ki massikat gigi ki, yang penting depa narapi wettunna loroe. Cuma aja tapake odol. Ya, aku pake odol makkediki macenni-cenni sedih. Ai nemme ni tu odol itu. Termasuk yang bisa mengurangi pahala puasa aga? Al-ghuslu bil ingimas. Nasa to panditata. Mandi sambil berendam. Mappuasai dio naremme alena. Maka metto tu to mappuasa. Maraji ladde mappuasa. Apalagi ko mapella ladde tangassoe. Tappa tame alena WC we naremme alena. Makerra puasana tu makke. Kemudian yang bikin makruh puasa aga kasratus syiba wan naum, nasa to panditata. Mappuasai, mega tinrona. Bakka tinromi palettui puasana. Pura massumpaja subuh, matinro memenni. Lettu loro. Pura loro matu, tinro si. Lettu asra. Iya pi nappuasa, pura meni asra, nappa mappuasa. Lettu mangaribi, makerre iya. Ya, engka apa tu biasa mala dalil itu makkeda, tidurnya orang yang berpuasa itu adalah ibadah. Ya, cocok memang iro. Cuma aja tabang tinro tuttu. Banyak kenyang. Itu juga bikin pahala puasa kurang. Terus messo. Wettunna tania Ramalang, bakkedua mi manre. Manre tangasso, manre wenni. Alhamdulillah. Pas mappuasa tu, bukai, manre. Pura massumpaja mangaribi, manre si. Sebelum jokka lo mattarawe, anre si. Pura mattarawe, anre si. Sebelum matinro, anre si. Manre subuh tu, manre si. Makkennang. Ya, diperhatikan ini perkara-perkara yang bisa mengurangi pahala puasa supaya ero puasata engka-engkana berkualitas. Dan sebaliknya, yang bisa menambah pahala puasa, ini patut diperhatikan. Nomor seddi aga? Naseng to panditata, Ta'jilul fitr. Menyegerakan buka. Ya, ko wettunna nabuka, bukani. Jangan ditunda-tunda. Tapi bukan berarti juga menyegerakan buka pada anak muda e, taro memang ni jalangkote ko sumpanna. Pas bang masigi Allahu Akbar, langsung namma. De tu namakkoro. Jadi wettunna buka, bukani. Aja tamakkeda, "De po maluaseng, matu-matu pi." Aja, tarusani puasata. Termasuk salah siddi alasanna magi tu to Yahudi al-maghdubi alaihim dalam Al-Quran, termasuk kaum yang dilaknat, dimurkai oleh Allah, nasaba iko mappuasai, dia suka tunda-tunda itu buka puasa itu. Iko diajak, wettunna buka, bukani. Termasuk ko bukaki, dahulukan yang manis-manis. Tertibna karoma jolo. Itu pun kurma Nabi itu biasanya rutab. Kurma malolo itu maridie. Jara ko kampotta, biser. Aga yaseng biser, malolo, macella. Jara to ko kampotta. Aga na pale? Tamer. Ayana tu karoma makkukue mega ko kampotta yasengnge tamer. Warna bolongnge, warna sikolae. Siddi, dua, tellu. Ko degaga karoma, wae. Jadi karoma jolo nappa wae aturanna. Degaga karoma, wae Zam-Zam. Tapi wae Zam-Zam pole Mekah. Tania pole Jawa Tengah. Pangkato tu wae Zam-Zam uba makkukue pole Jawa Tengah. Ya, pole Mekah. Ako degaga wae Zam-Zam pole Mekah, nappa pole Jawa Tengah. De namarigaga. Ya, air minum. Ako degaga wae rinung, sesuatu yang manis, de nagessa api. Agero, bandike, cani, kaniki, buah-buahan yang manis. Degagero, macenningnge nagessa api, de namarigaga. Aga, barongko. Katiri sala, bandang lojo. Ini mana? Ko degagero, nappi jalangkote. Ya. Biasa di laogi ko bukaki, tappa jalangkote dolo. Jadi yang manis dulu. Dega manis, wae rinung, kemudian buah-buahan, degagero, aidi meni. Yang penting irusai puasata. Kemudian yang ketiga, yang dapat menambah pahala puasa, makan sahur. Orang yang berpuasa makan sahur sebelumnya dengan orang yang berpuasa de'na manre sahur, lebih banyak pahalanya yang makan sahur daripada yang tidak. Aja lalo tasalai yasengnge manre sahur. "Tasahharu fa inna fis suhuri barakah," naseng Nabitta. Makan sahurlah kalian. Nasaba di dalam makan sahur engka barakka nataro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasahhir." Puang Allah Ta'ala namasei malaika ini lo doangengngi toniga to manre sahur. Dan makan sahur terhitung setelah tengah malam. Jadi ko engka to tette 11 manre, memang nih, nasaba makuttu moto manre sahur, depa na manre sahur asenna itu, manre tengah benni mi asenna. Makan sahur terhitung setelah lewatnya tengah malam. Dan sebaik-baik makan sahur diakhirkan. Tapi aja tosi nai monri ladde. 4.50 azan, 4.45 nappa manre. Mappalapo nanre. De'ga pada-pada. Ya tette 4, 4.20, dan baiknya kata Nabi, ukuran 50 ayat Quran, ipajaini manre. Ipajaini minum. Sekitar 10 sampai 15 menit. Makanya engka yaseng tu waktu imsak. Ikhtiyatnya para ulama, kehati-hatianna. De' nacariki manre. Cuma kanja'na 10, 15 menit, ipajaini manre, ipajaini minum, ipajaini mappelo. Engka biasa paja manre, paja minum, de' napaja mappelo. Ipajaini. Dan batasnya makan sahur sampai azan berkumandang. Makana pabbanna masigi'e betul-betul hati-hati di bulan Ramadan. Ya ko tamani wettue, bangi. Aja tapalliwengi, aja te pasittaki. 4.50 masuk waktu, 4.40 ba memang nih. Wettunna mammiraja Nabitta, salah satu yang diperlihatkan Nabi, engka tau itoddo sumpanna sibawa tabe kemaluanna. Makkutana Nabitta, "Man haula'i ya Jibril?" Ini gero tau kasi itoddo sumpanna sibawa kemaluanna, aga naseng malaikat Jibril? "Al-muadzinun." Ero nariolo umma'ta, wettunna tuo ko lino, aga jama-jamanna? Pabbang. Coba. Pabbang. Tapi itoddo sumpanna sibawa kemaluanna. Aga saba'na naseng Nabitta? Keda, oh iye, iyena pabbangnge, de'pa nattama wettunna bang memenna. Wedding mopi engka wettu to manre subuh, nasaba masitta ibang, de'na najadi to manre subuh, toddo sumpanna mate. Wedding mopi engka tau tabe sipulung sibawa benena, tapi nasabari masitta bang, de' najaji sipulung toe. Ditombak kemaluannya. Ya, ini pentingnya ini. Jadi perhatikan makan sahur. Ko de' tulle manre, minum toni wae naseng to panritata, insya Allah sudah terhitung makan atau minum di waktu sahur. Termasuk diperhatikan ilalenna uleng ramalangnge, Bapak Ibu. Saba macawe wettu lettu mi tette 6, yaitu sholat sunnah tarawih. Idi meni meloki duang rakaat, idi meni meloki patang rakaat jaji mato, enne jaji mato, arua jaji mato, 10 jaji mato, 20 jaji mato. Caki mattarawe jaji mato. Mage sunnami. Aga paling de' nawedding? Mappangewang. Mallaga. Itu de' nawedding. Engka mopa to mappangewang arua 20, tapi de' to namattarawe. Jadi mana? Padahal kalau melo ibahas itu sumpajang tarawewe, 20 rakaat itu ijma. Kesepakatan para sahabat, kesepakatan para ulama, de' nacocok yappangewang sebenarna. Cuma naseng to panritata, megami anana imonri mubba, nasengi macca alena daripada sahabat Nabi, daripada para ulama, berani makkeda sumpajang tarawena Nabitta 11. Arua tarawe itambah tellu witri. Berani nai. Padahal yang memutuskan sholat tarawih 20 rakaat dulu, Sayyidina Umar. Sahabat-sahabat yang cerdas masih hidup. Pangulutta Ali, ana Madinatul Ilm wa Ali babuha. Saya kotanya ilmu, kata Nabi, Ali pintunya. Setuju. De' namappangewang. Abdullah ibnu Abbas, panritana sahabat e. Manusia yang dijuluki dengan julukan Turjumanul Quran. Terjemahannya Al-Quran, terima. De' namaprotes. Mate Pangulutta Umar, Pangulutta Usman, 20 rakaat. Mate Pangulutta Usman, Pangulutta Ali, 20 rakaat. Imam Abu Hanifah, 20 rakaat. Imam Maliki, 20 rakaat. Imam Syafi'i, 20 rakaat. Imam Ahmad bin Hanbal, 20 rakaat. Tiba-tiba, anak-anak imonrie, sok pintar. Dia salahi semua pendapat sahabat dan pendapat para ulama. Bahayana ini. Bahkan ada yang berani mengatakan, yang sunnah Nabi delapan, yang 20 bukan sunnah Nabi. Wah, bahayana iya. Bahayana iya. Makanya tamappangewang, meloki dua, eppa, jaji. Arua nasaba iya mettomi kemampuatta, jaji mato. Tapi aja kammai di mala arua, tapi iyatteang itu mala 20 rakaat. Idi nawedding. Dan perlu diketahui, tarawih itu artinya istirahat. Dari kata tarwihah. Makanya itu ko puraki massumpajang tarawih dua rakaat, biasa engka baca selawat, engka baca zikri. Gunana aga? Supaya ada istirahat-istirahat. Aja massumpajang langsung tettong, massumpajang langsung tettong. De' namattarawih ko maki, mabbala yasenna. Jadi yasengnge mattarawih, masennangngi. Pada masigi raya, ko pura dua rakaat, patang rakaat istirahat, manre coto jolo. Ya, pura si matu ero, manre si es buah, yaseng istirahat, istirahat. Dan istilah tarawih itu muncul imonri mani. Di zaman Nabi tidak ada istilah tarawih. Yang ada istilah, "Man qama Ramadana imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Siapa yang sholat di malam hari di bulan Ramadan dengan iman dan ihtisab, mengharap pahala, dosa-dosana maddioloe yaddampengi ku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, imonri mani nappa engka yaseng istilah tarawih. Nasaba magai riolo sahabat ko mattarawih, dua rakaat, patang rakaat, istirahat, istirahat jolo, kemudian dilanjut lagi sholat. Tapi makkukkue wita sumpajang tarawih kaminang napoji tu aga, iye tona maponcoe, iye tona cedde'e. Oh, iyana tu andalang. Ya, maponco toni, cedde toni. Tapi ko engka sumpajang tarawih mega na malampe, alama itu masigi matu naseleberi jama aku jamaana. Hadirin Allah Subhanahu wa Ta'ala, terakhir, saba engka mopa 3 menit, yang diperhatikan di bulan Ramadan ini adalah bacaan Al-Quran kita. Ramadan ini syahrul Quran, ulenna Korangnge. Aja kamma cappu Ramalangnge, tapi dena ipatemme Korangnge, minimal bakka ciceng. Kanja'na bakka dua. Nasaba magai, Imam Abu Hanifah rahmatullah beliau menyampaikan, itu Korangnge tu minimal lalenna sitaungnge bakka dua ipatemme. Iya ko de ipatemme'i, natuntuki matu esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De yulle maccori idi tu panritata. Imam Syafi'i bulan Ramadan, dua kali hatam dalam satu hari. Tangasso ciceng temme, wenni siseng temme. Cappu Ramalangnge, 61 kali tamat Al-Quran. De yulle di makkoro, ya minimal ciceng na de ullei. Bakka dua na. Mega to semangat melo mabbaca Korang. Masalahna aga? De nisseng mabbaca Korangnge. Ya, agguruki. Alhamdulillah, di Sidrap ini imam-imam masjid rata-rata hafid Al-Quran. Makanja maneng bacana. Agguruki. Ko parellu ero imatta, aja tapatinro tangassoi. Ya, cuma maslahatnya guru pengaji juga diperhatikan, apa itu guru pengaji itu tau mato. Tania malaika. Tau mato, manre mato to. Ya. Di Pare-Pare, Pare-Pare cerita, de bisa ku Sidrap. Guru pengaji saga yang kerengnge, 100 sebbu siuleng. Ta-30 nappa yareng. Ipabbarisi topa mappella-pella. Atanna podo wali kota baruna Pare-Pare, berubah ni ro gagai. Ya. Ini sebagai penutup, engka anak to sogi. Magguru mangaji ko guru pangaji. Alhamdulillah, 1,5 juta maslahatna siuleng. Siddi wettu ero anak to sogie, siminggu de natama mangaji. Wettu natama mangaji, tania ko gurunna, makkeda, "Pole kegi ko, Mbo, siminggu ko de gaga kilo mangaji." Makkeda ero anak to sogie, "Anu guru, tabe, engka asukku, pole ka latiwi. Pitung esso ulati, alhamdulillah ero asukku, maccani isuru tettong, maccani isuru tudang. Na ero pelati asukku, pitung esso mi bawang, 8 juta waja guru," naseng ero. Makkeda guru pangajianna, makkeda, "Nak, terakhir ni mangaji esso ya." Makkeda, "Magi guru?" Makkeda, "Meka mancaji pelati asu. Nasaba megangngi gajinna pelati asue, na guru pangajie." Ya. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, mungkin inilah yang bisa kami sampaikan. Nasaba pas jam 6 di belakang sana, de bisa poko yolo. Pak biasa tu tujanna masigi, de na pada. Ya, tapi tette 6 ni wita monri. Benarnya datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, tassalana pole alena tu mabbicarae. Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala saya mohon ampun istighfar. Kepada segenap hadirin, ya, taparajai kadampeng. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.